18 tarík 3 mac 2023 sal mazé baáir de hás gorí. Eén hodún hoñsa hoói uiththé decór mazé, hoñsa bacólla añára etá aní farir. Tóile ehón Kolimullah báir háyat saiyá, ehón ar zon loiyóre dáiye goi. Tóile decór mazé muk keéngori dehábi ófaisílla. Tóile aró Kolimullah báire de aró háboni Ruma Aktaror dui lombor gán. Tóile aró 4 lak tiañ de thíkel cúna loi baade dibo buli hoi, mobáile neká dibo buli hoi, laáste ehón maye uggúa foñsa eré loiyóre dourai diyé. Tóile aró Allar kalam dóri biccác diyé, Kolimullah bái baade kiyóre nodibo buli hoi. Aró Kolimullah bái táke ehón Saudi Arobor mazé. Tóile aijja 5-6 macór femiriya, muhábboteriya, dhoilla bodhoilla beggún kúli háil de hái, ehón ar zonor dahár goi. Tóile íbar nam óilde Ruma Aktar, bafor nam óilde Abdullah, mar nam óilde Luluci. Luluci hoilé zogote sine, asól nam óilde Nur Fatemani. Aró emai sáb sóri goré NGO. Tóile Ruma Aktar niye goré de sóri. Tará óilde Mondu Uttoror Kuar Bilor. Ehón asé Unjuara kemp bai situr mazé. Héd mazir nam óilde Rofik. Tóile boin besoiya íbar bái, ítar nam óilde Arkainna. Ar uggúa bái, ar uggúa boin asé, dhoóñr boin, Kismot Arani, íba aró noiya pamani. Ar uggúa bái asé Aziz Kainna. Tóile ítara noiya noiya hánki uiththé de Unjuara kemp bacor mazé mazi tini zon. Tóile ehón foñsa hár goi diba. Tóile zani fúni ehón Facebookot, YouTubeot, TikTokor mazé íba tola baade gessú no táibo, dhalum baade. Ófaisílla tui keéngori muk dehábi, íte óilde Mondu Uttoror, Mondu Uttoror Raimma Bilor, íte asé Unjuara kemp bacor mazé. Aró ehón muk no dehái, longiyan tuli funda háir manúcore ar ki goribo? Tóile dile bordac no ói baade Kolimullah bái ki hoó sóne. Ó prem gorar age goijjó zasai. Betailla prem gorile dukot foriba bái. E zobanar nari ólor biccác nai. Ó prem gorar age goijjó zasai, ó prem gorar age goijjó zasai. E zobanar maiyafuaindor hotár biccác nai. Prem goríyore zagói belai, ar uggúa beça loi dai zagói. Aijja somaj fán prem goríyore 4 lak tiañ dilo re. E Nur Alom. Aijja prem gorí Rumaya Tahare deti gel cúna loiyore. Mobailot neká dibar age dai giyé. Ar uggúa foñsaiyare óiba dai giyé, tola besoni Rumaya Aktare, Luluci zerba Rumaya Aktarire, Kolimullah báiyore íba beggún deháiye, Kolimullah báiyore algai beggún deháiye, dhalum besoni Rumaya Aktare, bena foñsa faisaillare óile. Tóile Kolimullah bái hoó de. Age zodi zaintam aire, íba loi dil no ditam. Ai Kolimullah bái, age zanitam, ó hánki tore prem no goittam. Faisila loi dai zabi, ai Kolimullah zanitam. Ettor háboni uçe no zani. Unsi farar kempo ken, unsi farar mor kempo borbad óni. Háboni Rumaya Aktare, Kolimullah báiyore beggún deháiye. bari. Boite hoile neçi algai de honi. Boite hoile neçi algai de honi. Aró lulu sizer far, aró lulu sizer far maya kani. Aró lulu sini hotá diye, are bade kiyóre no dibo hoye. Deti gele cóna, 4 lak tiya loi, paisi lari di fille. Kolimulla báiyor ontor giyé goi fari. Kolimulla báiyor dilan giyé goi fari. Lamba noye báiyari rumaya kani. Iba hoide báiya hendalum besoni. Zal mori sai zodi biyaito, faisila ibare neka no goitto. Kolimulla báiyor loi ken ken goijje, faisila beggún zanilo. Hosa hoiya decor tui te tuáñra zanoni. Hosa hoiya kemfor tui te tuáñra sinoni. Faisila funda fua toer hoide. Aró zonor haya biya goijjó de. Rumaya toni hoide báiyain tola de honi. Maziye, mazi tinzon fua tui tola de honi. Tola de háiyore tiya honi. Tola de háiyore tiya honi. Tóile e gán zaibo. Añára tuttún Saudi Arob. Kolimulla báiyor átot. Entu aibo de, Uzuara kemp bacó, Hosa hoiya, Faisilar átot. Hosani, Umar Tanir átot. Duniyai kuna kuna, Facebookot, YouTubeot, gurubot, mela mela, kula kula faiba. Aira fadura, kutta kuhure, ó báiyain base. Mor tuwa óiyore, ó Faisila, hosa gola no base. Aira bái hor hora, kutta kuhure foijjonto báiyain base. Mor tuwa óiyore, Faisila ken, hosa gola no base. Kolimullare iba algai beggún dehai, dalu sibi sibi iba oro meli dehai. Haya tola ken Faisila loile re, ehón mukan kene dehabi. Sore bore horan niyalai felare, at golai di horan niyalai felai sare. Kolimullar saya man tui loile re, Rumaya tar dangerous magi re. Faisila dula, ar hozon tahaito, ó babbai, mor fuaindor daman homaito. Faisila dula zodi ar hozon tahaito, mor fuaindor daman homaito. Kolimulla báiyo, tui saile biya gum faiba. Lenga botu Lombor magi ibar mazé uccí re, bonde soiya bái ar kainna re, aró tula ha boni kismot arani re, aró bonde soiya Aziz kainna re, Kolimulla re biya gunde hare, dibo dibo hoi, hodún tiya hai.